Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Эрне вӗҫӗччен республикӑри пур ҫурта та ӑшӑ ҫитмелле. Ҫакна пуҫлӑхсен ларӑвӗнче хытарсах каларӗҫ. Калуга облаҫӗнче «Ҫӑкӑр эсӗ тӗнче» форум иртрӗ. Чӑваш Енри ҫӑкӑр пӗҫерекенсем унта 5 номинацире палӑрнӑ. Ватти-вӗтти стартра. Чӑваш Енре 16-мӗш хут нацисен кросӗ иртрӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ. Чи малтан ача сачӗсемпе шкулсене ӑшӑ ҫитмелле. Ҫакна пурнӑҫлани. Ҫуртсенче сивӗ мар-и-ха? Республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларӑва ҫак ыйтусенчен пуҫларӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарти ҫуртсене хутма пуҫланӑ. Паян ирех мӗнпур ача сачӗсемпе шкулсенче ӑшӑ. Больницӑсем те каҫчен ӑшӑнмалла пулнӑ. Пурӑнмалли ҫуртсен 57 процентне хутма пуҫланӑ. Тӗпрен юсакан 7 ҫурт тӗлӗшпе ҫеҫ ыйтусем пур. Ӗҫсене халиччен вӗҫлемелле пулнӑ паллах. Михаил Игнатьев строительство организацийӗсене куншӑн штрафламаллине каларӗ. Ытти муниципалитетра вара лару-тӑру самай йывӑртарах. Ҫӗнӗ Шупашкарта паян ирхине котельнӑйсене ӗҫлеттерсе янӑ. Ача сачӗсемпе шкулсене каҫчен ӑшӑ ҫитмелле терӗҫ. Ытти муниципалитетра вара хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫламалли ҫинчен администраци пуҫлӑхӗсем хушу та кӑларман-ха. Михаил Игнатьев эрне вӗҫӗччен пурин патне те ӑшӑ ҫитмеллине каларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тӗллевпе хушма мерӑсем ҫинчен хушу кӑларассине пӗлтерчӗ. Вӑл ытларах больницӑсене, шкулсене, культура учрежденийӗсене пырса тивет. Паян больницӑсемпе поликлиникӑсен 60 процентне тӗпрен юсанӑ, ыттисене те ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе тата 1 миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Вӑл ҫитес 5 ҫулта мӗнпур больницӑна тӗпрен юсама тӑкакланӗ. Унсӑр пуҫне шкулсене пурне те ҫӗнетмелле, ҫурри пирки ҫеҫ паян хӑтлӑ та меллӗ теме пулать. Тепӗр 200 миллион тенкӗ пуҫламӑш шкулсем валли палӑртса хунӑ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗччен вӗсем валли вӗрентӳ оборудованийӗ тата сӗтел-пукан туянмалла. Ку хушупа культура учрежденийӗсенче, вӑл шутра клубсенче, библиотекӑсенче, архивсенче юсав тума палӑртнӑ. Укҫа-тенкӗ урайсемпе стенасене ҫӗнетме ҫеҫ мар, кӗнекесем туянма та тӑкакланӗ. Унсӑр пуҫне урамри спорт лапамӗсене те ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес ҫул ҫеҫ вӑтӑрӑшне улӑштармалла. Унта шкул ачисем те, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарччӑр. Шыв ыйтӑвӗ те ялсенче ҫивӗч паян. 1341 шыв башнинчен ҫурри кӑлтӑксемпе ӗҫлет е шӑтса пӗтнӗ. Вӗсене пурне те юсамалла. Ҫак тӗллевпе 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Бульдозерсем, вагонсем, пуйӑссемпе самолетсем валли ятарлӑ хатӗрсем таранах. Республикӑри машина тӑвакан тытӑм аван аталанса пырать. Раҫҫейри технологисем патшалӑх корпорацийӗн хӗҫ-пӑшалпа ҫар хатӗрӗсен директорӗ, Раҫҫей Союзмашӗ пӗрлешӳ канашӗн пайташӗ Сергей Абрамов ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Чӑваш Енре пулнӑ май Ҫеҫпӗл предприятие ҫитсе килчӗ. Асӑннӑ тытӑмра тӗл пулакан ыйтусене ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ Шупашкар Ҫеҫпӗл продукцийӗпе республикӑри ытти заводсенчен уйрӑлса тӑрать. Кунта транспорт, строительство, ял хуҫалӑхӗ, нефть тата газ комплексӗ промышленноҫӗ валли ятарлӑ цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе цемент, тырӑ, ҫӑнӑхран пуҫласа хими хутӑшӗсем таранах турттарма май пур. Ростех пӗрлешӗве Ҫеҫпӗлте анлӑ усӑ куракан ҫӗнӗ меслетсем те кӑсӑклантарчӗҫ. Калӑпӑр, инновациллӗ майпа шӑратса ҫыпӑҫтарни цистернӑсем кӑларнӑ ҫӗрте ҫеҫ мар, пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑссем ӑсталанӑ чухне те, ытти тытӑмсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ 2030-мӗш ҫулччен тавар сутнӑ тупӑшӑн кӑтартӑвне 50 процент таран ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ростехнологисем патшалӑх корпорацийӗн хӗҫ-пӑшал ҫар запасӗсен директорӗ ӑна 2025-мӗш ҫул тӗлне пурнӑҫа кӗртме палӑртать. Машина тӑвакан тытӑмӑн ҫитӗнӗвӗсем курӑмлӑ, анчах та малалла аталанма ятарлӑ сертификаци тухасси ура хурать. Хутсене кирлӗ пек йӗркелесе ҫитерме сахалтан та ҫулталӑк кирлӗ. Укҫа енчен те ку самай тӑкаклӑ пулса тухать. Ҫавӑнпа та ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса пама майсем тупаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Тӗп тӗллевсенчен пӗри вара импорта ылмаштарса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫӑкӑр эсӗ тӗнче. Ҫакнашкал ятпа Калуга облаҫӗнче пӗтӗм тӗнче шайӗнчи форум иртрӗ. Унта Чӑваш Ен предприятийӗсемпе потребительсен пӗрлешӗвӗсем те хутшӑнчӗҫ. Форумра Чӑваш Республики хӑй туса илнӗ продукцие кӑтартрӗ. Кунта тӗрлӗ пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла, ҫӑкӑр-булка тата ытти те. Лапамра тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем те пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗри вӑл какай шӳрпи пӗҫересси. Чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗ пурне те кӑмӑла кайрӗ. Ҫӑкӑр эсӗ тӗнче форум кооперацисене, патшалӑх учрежденийӗсене, пӗчӗк тата вӑтам услама пӗрлештерчӗ. Чӑваш Республики ҫак выставкӑра хутшӑнать, питӗ лайӑх хутшӑнать. Чӑваш Республикинчи ял территорийӗ лайӑх аталанса пырать. Ялта нумай ҫын пурӑнать. Республика. Республикӑра ҫакӑнта потребсоюз питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Вӑл кашни ҫул Раҫҫейра пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнать. Чӑваш потребсоюз чӑнах та ҫӗршывра чи лайӑххисенчен йышӗнче шутланать. Вӑл уйрӑмах ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пулӑшать. Килти хушма хуҫалӑхсенче пирӗн 64% республикӑра сӗт туса илеҫ. Унсӑр пуҫне 35% какай, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тата ытти те. Ҫак продуктсене тӗрӗс сутас тесен кашни хушма хуҫалӑх пысӑк кооперацисене пӗрлешмелле. Форумра Чӑваш наци музейӗ аваллӑх ҫулӗпе курав йӗркелерӗ. Ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗксенче ӗҫ хатӗрӗсем, савӑт-сапа, арҫынпа хӗрарӑм тумӗсем пичетленнӗ. Аслисемпе ача-пӑча тумне манекенсем ҫинче те кӑтартнӑ. Йывӑҫ савӑт-сапана, алтӑрсемпе ытти хатӗр-хӗтӗре алла тытсах паллашма пулать. Пирӗн курав каласа парать чӑваш халӑхӗ ҫинче. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗрех хӑйӗн йӑли-йӗркисем пулнӑ. Ҫӑкӑр эсӗчӗнче форум пӗтӗмлетӗвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӑкӑр пӗҫерекенсем пурӗ 5 номинацинче палӑрнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх ҫӑкӑр пӗҫерекен те Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Людмила Кириллова. Ҫӗнтерӳҫӗсем калашле, ҫитӗнӳсем малалла тата яваплӑрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Ҫулсеренех Раҫҫей финанс министерстви граждансем валли хысна проектсен конкурсне ирттерет. Хутшӑнакансен шучӗ кашни ҫул ӳссе пырать. Конкурсӑн республикӑри тапхӑрне ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Акциз, аванс, акци, актив. Ҫак финанс терминӗсемпе Чӑваш патшалӑх университетӗнчи экономика факультетӗнче вӗренекен студентсем кунсеренех тӗл пулаҫҫӗ. Тӗпчеҫҫӗ, тишкереҫҫӗ, хӑшӗ-пӗри вара сӑвӑ хайлама та пултарать. Вӗрентекенсем хӑйсен студенчӗсемпе чӑнахах та мухтанаҫҫӗ. Пирӗн студентсем ҫак конкурса хастар хутшӑнчӗҫ, пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнма пултарчӗҫ. Малашне те хӑйсене ытти конкурссенче тивӗҫлӗ шайра кӑтартасса шанатпӑр. Тепӗр ҫул та ҫак конкурсра хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем пуласса ӗненетпӗр. Наталья Борисова сӑвӑлла бюджет номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Экономика факультетӗнче вӗренет пулин те сӑвӑ ҫырасси ҫамрӑкскере яланах кӑсӑклантарнӑ. Тен, ҫитес вӑхӑтра финанс терминӗсене тӗпчемелли сӑвӑлла сборник та тухӗ. Экономика факультетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренекен хӗрсем бюджет квесчӗ номинаци ҫӗнтерӳҫисем. Квестпа паллашнӑ май пуҫа ватма аванах тивӗ. Кроссворд, ребус тишкернӗ май чылай ҫӗннипе те паллашма пулӗ. Пирӗн пӗрремӗш ҫул кӑна мар, пиллӗкмӗш ҫул иртет ҫак конкурс. Каласа хӑварас килет, ҫакна ҫамрӑксем ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Эпир хавас ҫамрӑксем хутшӑннӑшӑн. Малашне те вӗсен чысӗ нумайланса пырать, пултӑр тесе шутлатпӑр. Тата ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта хутшӑнакансене ытти ҫамрӑксем кӑна мар, тата аслӑрах ҫынсем те хутшӑнасса шанатпӑр. Ҫак конкурс студентсене хавхалантармалли лайӑх мел. Ҫӗнтерӳҫӗсене финансистсен профессиллӗ уявӗнче чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Ҫӗршывра юлашки вӑхӑтра ҫурт таврашне сирпӗтессипе хӑратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Телее, пурте тенӗ пекех суя хыпар пулнӑ. Ҫавнашкал шӑнкӑравсем пирӗн республикӑри шкулсенче те янӑрарӗҫ. Ҫавна май мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗсене уйӑх вӗҫӗччен ятарлӑ тӗрӗслев витӗр кӑларма йышӑннӑ. Хальхинче Росгвардин, ФСБ тата Синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Шупашкарти 60-мӗш шкулта пулса курчӗҫ. Ҫул ҫитменнисем вӑхӑтӑн ытларах пайне вӗренӳ учрежденийӗсенче ирттереҫҫӗ. Шӑпах унта тимлӗх пысӑк пулмалла. Паян мӗнпур пӗлӳ ҫуртӗнче тенӗ пекех турникетсем, видеосӑнав камерисем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та шкулсене кам кӗрсе тухнине тӳрех курма пулать. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн вара пӗлӳ паракан ҫурта ҫеҫ мар, вӗрентӳ учрежденийӗсен картишӗсене кӗрсе тухакансене те ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Ку тӳрех пулакан ӗҫ мар. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме 2 ҫул параҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӑру, ҫӗнӗ шанчӑк. Шел те, юлашки вӑхӑтра литература тӗнчипе кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ чакса пырать. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе наци вулавӑшӗнче ҫыравҫӑсем ҫамрӑк сӑмах ӑстисем валли тӗлпулу ятарлӑ семинар йӗркелерӗҫ. Чӑн-чӑн ҫыравҫӑ вӑл пин ҫынтан унта, пин студентран унта, пӗрер пулсассӑн та питӗ паха. Вот ҫакӑн пирки ӗнтӗ шухӑшлатпӑр эпир аслисем, пире ҫамрӑксем кирлӗ, питӗ кирлӗ ҫамрӑксем. Шел те, литература тӗпелӗнче ҫулсерен ҫамрӑк талантсем сахалланса пыни сисӗнет. Ҫак ыйту паянхи ҫыравҫӑсене хытах пӑшӑрхантарать. Сӑвӑ калав ҫыракан яш-кӗрӗм шучӗ сахалланса пырать. Ку малашлӑхра пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Кун пирки тӗлпулу ятпа иртнӗ семинарта калаҫрӗҫ те. Пирӗн хальхи вӑхӑтри Чӑваш литературине мӗнле те пулсан малалла аталанма условисем туса памалла. Хальхи вӑхӑтри чӑваш литератури ҫук тесе калама ҫук, пур вӑл. Анчах та темле пулсан та вӗсем ҫыраканӗсем аслӑрах ҫулти ҫынсем пирӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак пушӑлӑх пулса ан кайтӑр тесе аслӑ ӑрупа ҫамрӑк ӑрӑва, ҫамрӑк литератор ҫыравҫӑсене эпир паян пуҫтартӑмӑр. Семинар тӑватӑ уйрӑмпа ӗҫлерӗ. Поэзи, проза, драматурги тата вырӑсла ҫыракансем валли йӗркеленӗ ятарлӑ ушкӑн. Вӗсене халӑх ҫыравҫисемпе поэчӗсем, ӑсчахсемпе критиксем ертсе пычӗҫ. Пултарулӑх ӗҫӗнче паянхи пурнӑҫ аталанӑвне сӑнаса пырса ҫырмаллине палӑртрӗҫ, литература ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Семинара хутшӑнакансем хӑйсене телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак кунччен вӗсем илемлӗ хайлав вуланӑ вӑхӑтра ҫыравҫӑн сӑн ӳкерчӗкне ҫеҫ курнӑ пулсан, кунта вӗсен чуна уҫса куҫа-куҫӑн калаҫма май та пулчӗ. Паянхи мероприяти ҫинчен пӗлсен эпӗ тӳрех кунта ҫитме шутларӑм. Мӗншӗн тесен эпӗ хам та поэт ӑсталӑхне туптатӑп, сӑвӑсем ҫыратӑп. Тата эпир паянхи тӗлпулура чӑваш ҫыравҫисемпе тӗл пулса вӗсенчен пире интереслентерекен ыйтусене пама пултаратпӑр, вӗсенчен сӗнӳ-канашсем ыйтса пӗлме пултаратпӑр. Литература ӗҫӗнче те кирек мӗнле профессири пекех талант пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна аслисен тӗслӗхӗ ҫинче никӗсленекен вӗрентӳпе тата ӗҫпе туптамалла. Ҫавӑнпа ӑсталӑх класӗсене малашне кашни ҫулах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Пӗчӗккисем те футбол выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑваш Енре чи пӗчӗк футболистсем хушшинче Ӗҫ союзӗн кубокӗ чемпионат иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва йӗркелекенсемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чи пӗчӗккисем, чи хастаррисем. Ҫӗнтерӳҫӗ ята Дон ҫинчи Ростов хулинчен килнӗ улттӑмӗш ача-пӑча садне ҫӳрекен хастарсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ыттисем те хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта Шупашкарти спорт шкулӗн ачисем, виҫҫӗмӗш вырӑнта «Зенит» Ижевск ушкӑн. Чи пӗчӗккисен хушшинчи футбол вӑййин аталанӑвне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва йӗркелекенсемпе ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Кӑҫалтан ҫак тупӑшӑва Раҫҫей шайӗнчи чемпионатсен шутне те кӗртнӗ. Спортпа туслашасси ачаранах пуҫланать. Ҫавӑнпа та 5 ҫул хушшинче шкул ҫумӗнчи стадионсене тимлӗх уйӑрса газон сарма, чупмалли ҫулсемпе тивӗҫтерӗпӗр. Кирек епле ҫанталӑкра та ачасем футбол выляма, чупма, сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Илитков. Раҫҫейре нацисен кросӗ спорт уявӗ иртрӗ. Кӑҫал та мероприятие кашни муниципалитет хутшӑнчӗ. Спорта кӑмӑллакансем Шупашкарти кӳлемӗш таврашӗнче нумайӑн пулчӗҫ. Кӑҫал кунта ҫеҫ 17 000 ҫын старта тухрӗ. Спорт уявӗсем яланах кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме, канмалли кунсене усӑллӑ ирттерме те май параҫҫӗ. Пӗрисем ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлаҫҫӗ, теприсем вара хавхалантараҫҫӗ. Спорта юратма вара ӳсӗм уйрӑмлӑхӗ те чӑрмантармасть. Наци кросӗнче аслисемпе танах ачасем те чупрӗҫ. Немцевсен ҫемйинче вара чӑн-чӑн спортсмен ҫитӗнет. Хальлӗхе пӗчӗк ҫеҫ пулсан та. Яланах эпир спортпа туслӑ. Ҫавӑн пек уявсене, ҫавӑн пек мероприятисене, соревнованисене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр, хутшӑнатпӑр. Хӗлле те, ҫулла та пӗтӗм ҫемьепе чупатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Пурне те сӗнетпӗр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Пӗрисем ҫемьепе пӗрле чупаҫҫӗ пулсассӑн, теприсем вара ӗҫтешсемпе пӗрле ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫулран ҫул ҫак уява хутшӑнни ырӑ йӑлана куҫать. Эп ку кросра 10 ҫул лайӑх, наверное. Малтан университетра ӗҫленӗ чухне кунта эп хутшӑнаттӑмччӗ. Халь эпӗ главный врач психиатри больницинче пулса, главврач пулса ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа та паян эпир коллективпа килтӗмӗр. Ман кунта пӗрле ӗҫлекенсем. Питӗ уяв пысӑк паян пӗлтерӗшлӗ пирӗн республикӑшӑн, пирӗн ҫӗршывшӑн темелле ку уяв. Ҫавӑнпа эпир хаваслансах кашни ҫул ку мероприятинче хутшӑнатпӑр. Спорт уявӗ пурне те пӗрлештерчӗ. Спортсменсене те, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене те, тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракансене те. Паян пирӗн кам ытларах хытӑрах чупни мар, кам пурте пӗрле нумай халӑхпа пӗрле чупасси тӗллев пулса. Паян эпир хамӑр юлташсемпе, хамӑрӑн командӑсемпе ҫак старта чупса тухрӑмӑр. Паллах, эпир хавас ҫакӑншӑн. Спортпа туслӑ пулни пурнӑҫ йӗркине те, ӗҫ-хӗл шайне те витӗм кӳрет. Спорт яланах ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне вӑл хӑпартать, ҫынсемпе йӗркеллӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫма пулӑшать, ырӑ ӗҫсем тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та массӑллӑ, спортивлӑ уявсене эпир ирттеретпӗр мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хутшӑнаҫҫӗ ачасем те, садик каянасем те, шкул ачисем те, студентсем те, ваттисем те. Нацисен кросӗ ӑмӑрту чи массӑллӑ спорт уявсенчен пӗри. Шупашкарта ҫеҫ кӑҫал 17 000 ҫын старта тухрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер йӑлӑр.